Boóut maincé keén óiye dé, hondilla óiye dé, Jahangir bái, añáráre ekkána gorí hoóna, ful detailor sáñte, endilla goríyoré sual gorí aiccé dé bicí manúic ókkol asé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, aijja cúruttu fóijjonto last fóijjonto sailé añár góthonagán onorá buzí faribá. Foóila cúrur mazé aññí raitor 3 bazá zaite neçattú uçí zaitam mui. Uçíyoré kessú aññí tahajjud foittám, yárfore aññí video upload goittám, raitiya net dá speed soilto. Toi góror bútore net no fá dé haróne baár mikká nela foitto. Tóile baár mikká neliyóre ki gorá foitto, video upload gorá foitto. Zedin góthona óibor thaim accíl, édin dá asé aññí no neli. Fózoror azan di baade, mani andár óiye, 5-6 bazé diya to andár Bangladecor mazé. Te étonor mazé aññí nomás foribólla buli góttu theikka bá loiyóre zair. Theikka bá loiyóre zaidde thaimor mazé aññí rastat neli giyói, rasta mani ar dui tin hái marilé moto mosjidot foóñsitam niya. Étonor mazé endilla theikka bá engori matát ditiya, ekultú dá asé ekkána hoór dibolla enla goijjé. Enla to aññí hé hoiyóre engori abas di, abas donor fore enla hé enla gorí goitté, ekultú dá asé arekkán ki di félaiye, hoór di félaiye. E hoórgán dá asé bicí kúcbo. Tóile enla kúcbo añár laifor mazé aññí honó mikká lon no fai, bicí kúcbo de eddur hoi faijjí de. Yar baade aññí ki ói gelam mui, biyóñc ói giyói. Añáttu demakor mazé ki nái, úñc nái. Toi hoi no fari. Prai tokriban gónta, der gónta, 2 gónta hañsé hañsé óibo. Étonor mazé añáttu ki aiccé, úñc aiccé. Úñc aiccé ar añár theng bañdá, suk tuk bañdá. Toi aññí hoóidde ki, añár abas tákalla enla ói giyói. Toi mone mone hoóidde, háire, aññí aijja giyói goi folla ken. Toi no zai, Allaye dá asé zane raikké. Toi aññí saidde, aññí hoóidde, ó, ítara añáre to enla gorí félai de folla. Thík asé, toi tarár zettót añár áto bañdá, sukó bañdá, aññí ar taráre no siní, zettót no siní, haré hoiyúm. Onekkár hoibar asé né? Nái. Toi hás gorí e góthonagán ói baade añáre hoódde tor góror lombor de, tóile tor bour lombor dilam, tarálla hotót tará hoiyóre foóila dhimán goijjíl bicí. Toi yar baade 1,05,000 mazé hoiyóre súriyóre aiccí diriya. Toi ze cómor mazé aiccí, mani, Bangladecót asé de uno siníbo, Mora Gastolar yían tiya, zoñl asé, zoñlor hañsat. Mani suk bañdá táikke, át bañdá táikke, théng yián kúli diye, garit lamai diye. Toi át ekkán úñc gorí dibo. Aññí át kúli baade abar engori suk no kúli niya. Suk kúliyóre fisá engori fíriyóre saidde eçé ki, fisóttu házaro gari. Toi honnánore dóriyum. Toi yíantu dá asé añáre kessú maincé siné dé, éilla maincé dá asé añáre ki goijjé. Kemp 18 foijjonto aní baára diyé, yíantu kessú maincé dá asé fore górot aníyore baára diyé diyé. Tóile añáttu ducmon asé dé, añár femilir mazé ducmon asé. Buijjó né? Toi yé óilde góthona, onorá yían aññí onoráre share goijjí. Kiyólla ekkán bekkúne zainto saát dé hétolla, keén óiye dé bái, ki abasta óiye dé. Tóile aññí manúic zon zodi no siníle, aññí asami hár dé. Hona. Kismot accíl dé bou. Toi hás gorí onoráre bicí cúkuriya, onorá dá asé añáre support goijjó, dua goijjó. Toi zetukkún Bangladecór mazé añár video soóiya, fúnoiya asó, onoráre dilottú bicí cúkuriya. Ar hás gorí bidecór mazé zun asó, unoré bicí cúkuriya, onorá añáre bicí support diyó. Ar Bangladecóttun bicí support goijjó. Bangladecóttu fúnile bái ende añáre bicí modot sóhojogita ókkol goijjé. Alhamdulillah, alhamdulillah, ó Allah, aññí onoráre bicí cúkuriya gorí bái ain. Yá onorár hañsé ekkán aññí request gorír, añár video gán faillé onorá zeénlla faro éilla goríyore share goríba. Ar YouTube or mazé óile Rohingya Best Comedy r mazé faiba. Ar Facebook page or mazé de SS Alom or mazé faiba. Tóile full video zodi sailé onorá yían fúni faribá duriya. Ar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.